Friends, hwnkhe tini khe teisa haino hai Kailasahar ni vlog nuknai. Kailasahar o phai sopai sokha chwng. O swkango thanai vlog haitu Khowai o thangmani. Khowai ni kiphil khwa ta Kailasahar o. Hwnkhe tini aboni vlog nuksunai kha. Hwnkhe naidi norok paiya sak. Tini satung watwi wakha, watwi mang, watwi mang, thas thakliya, twi mang, twi mang, twi mang. Oro khe twi yachak narak laio chwng. Twi oro line line berajak. Sal hamliya tini satung songni simi, miya horni simi no twi. Hai kam rok pai, akkaui tukui yakoi paikha, pura nok rok phar yakoi, mai rok cha yakoi, tukui yakoi paikha. Watwi ni waisa no bokhorok rok sithamai kha, bokhorok suina kha ta. Takhai tukui yakoi paikha. Tei kisa rest khaigwna ta. So, watwi mang, watwi mang borok kheno ba kisa thuma sao. Dibor jora ba. Thuna hinwi kisa rok naimalai tek se watwi bangwi phaio, ang kisa phunuk aro phatarni do, tei abo kere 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 wng phaiya, nokha rok gurungmani gurung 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 tongmani. Hwnkhe balting bo kaham khe twi yachakjak rw nai gana. Ang khai daily no doga soi soi mang tongo. Ang naigra watwi tebo phai tongo. Tam tep se watwi kere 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 khe phai bole. Watwi tep se bangwi phaio hwno kere kere. Thagre re, bagre re, balting phai kere gana. Ajing kisa thagre re ang tongma jing tak kisa kere kere khe bang kisa. Rok rani oro se lamai ma tong jak baksa ro. Oro watwi mang song ba. Tini time chikon tei 4ta bwkrang rok. Thanai vlog o phunuk kamo. Nahari o beng, wngko kurma sao beng, nahari kharchuka kharchuka. Iko iko kurma bukhugo rijak, kurma rokno sao borok. Wngkha nala video tihajak mala hainse kharse o ayang ayang saimaliya. Iko pura tobo abono khe kakya bukhukni. Kisa thuya khoi bwsakha tabuk khe. Mandi borok thuya khoi bwsakha, ang kisa sori aram nangya hai rok, tamo sori aram nangya, bokhorok sare sare hai rok. Tabuk watwi phai tongo pura pene pene tei tabuk aswk bangya. Hwnkhe thuya khoi sijak, ang khe tabuk kisa bwchaya khoi. Hwnkhe na bokhorok sama hai wng tongo, sori srangya ta. Dibor thukang tamo twi hai mang siro jephuru phano thukang amtwi wngo. Tamjani bokhorok sirima hai okhlai chek chek amtwi wngo. Hwnkhe bwchagrano ta norokbo nai tongdi paiya sak. Hwnkhe je tabuk jora channel subscribe khe rok, please subscribe khai ribaidi. Hwnkhe bwchagrano tabuk khe. Tabuk ani bwsai phai sok paikha duty ni. Hwnkhe ang thajing chum tongmani dress, amo khe change khai nawi akoi. Tabuk phataro thanai tamo tamo bazar rok khai tongkha bo. Tamo chajaknai rok tongkha bo. Phaidi hinwi tongo ta ang to nok bisingo bo phataro ta. Hwnkhe tei tamo watwi phano phungni miya horni simi watwi mamani. Hwnkhe iko duty time hwnkhe watwi thung jeha tung abo sorkari chakri khe mas ma thangsinai abo jeska phano. Hwnkhe tini khe to bike bai thaliya watwi bai tongma ba wngkha auto reserve khai ma thaka ta. Tabuk tam tam dokan naigrana phataro. Ang tokha. Ko samosa rok, patties rok twi chai tongkha. Chagrana kang bo. Watwi sek sek kutung kutung. Ayo. Ayo, ekhon oi to khaitase bhat. Fast food chaliya, chaliya hinjago. Nukha khe chana muchungo. মিটিংও করছে আর বিসি আমি অ্যাটেন্ডও করতে পারছি না। Bazar rok khai tongkha iko. তারাও দিছে না, আর ইয়ে দিয়া আমরা রিয়াকশন। Arok iko, abo phone. Hwnkhe omo khe muikhumu. Absent দিয়া রাখি দিছে। Muikhumu. Khulogwi yakselo. Sare? Tam patties abo best patties da. Best patties da. Ei, bache, best patties. Gan bai khe. সবাই রে, সবাই রে। Taman bai khe. ঠিক আছে। Ayo, mo tam sa. Chicken, mogar dum. Kop rong ta. Molo chicken tam lam mo na kare mo. Chicken. Oi. Oi. Besi ada na. Sap sap. Oi. Khna nuhun mane? Mos thokla. Kudung kudung. Chicken thokla na. Be hapta kalai ke. Chicken ke busuk ba? Ha? Ha? Tango? Iko aga thajing buphang muikhumu se wngna hinwi tongmano. Muikhumu rotoi se. Wa wa pernai. Belai sitra sitra hai tamo. Kaham se. Omo chikon chikon ta na. Omo se tamo kotor kotor. Hingke tabuk khai mami rok song paibikha, ang tam mui song rok tabuk. Norokno. Iko amui. Pura piece kotor kotor raja raja. Hingke rok khai mai rok ta. Ni mo sitra soka. Hingke chwng khai mai rok chaya koi aswk tongkha, hingke tabuk chini tei masa tol mai chai tongo, bo khai tabuk sok paikha ta kisa late wngkha bini kam tongwi. Bono kisa tei phunugwi rwano ta. Je khoini hingke bo bono sini bai no je ani vlog no nai tongnai rok. Bo hor hor Bongai digi rok ni hingke bono sini wano ta. Phunugwi rwano kisa tei bono. Iko bo mai chai tongo. Hor 12ta 1ta. Abai mai cha, abai mai cha o. Tei mikhumu, tei khama. Tamsa lei lei phai siro bo. Ajkal. Duty kwbangma. Hor hor duty. Ha? Duty khe. Night guard ya da. Night guard da. Tang mai chai ta ta. Yang nahar kisa. Nahar gare. Night guard la. Tamo bwrwi kwtal hai lasijak sa. Bwrwi kwtal rok se lasijak ya sa tabuk dino. Ih, coming thaka. Nini o bego tam mal tong. Kusu mota. Raincoat. Kholok si narak mari nai bla. Raincoat pai. Raincoat narak ridi. An raincoat naila. Raincoat narak ridi. Oro, oro, oro. Oro de. Raincoat. Oro. Raincoat, raincoat gati tam. Naigar bini raincoat bwtwi kala kiri mas. Omo kiri uni mon narak ya chwng. Twi raincoat mo. Iti man sing na. Hai. Tabuk ang o 5 taka jar Horlicks kwthwng chakna. Kwthwng kono thokjago ang. Nwng man salai kwthwng se bisi thokjago. Chakna ta. Tamo movie abo? Tamo movie? Sirang tam chana. You see me de tamo. Now you see me. Mai sa twtwi. Bono mwrwk twtwi. Mo chai tong ta. Horlicks. Now you see me de tamo. Nwng sa. Kali adi ba kahin chai tong ta. Tamo naijak sina. Borok magic, magic khlai. So, hwnkhe tini vlog song sinai, next vlog o malai sano, jotono no hor kaham.